El árbol de los deseos. Quédatelo. ¡Qué falta de respeto! ¡Qué mal educado eres! ¿Fuiste y lo tomaste del árbol? ¿Mal educado? ¿Hablas en serio? ¿Eso crees? Primero analiza tu comportamiento. No quiero analizar nada ni pensar en nada. ¡Ya estoy harta! Yo también lo estoy. Y la culpa es mía. Sí, te malinterpreté. Me equivoqué contigo. Tienes razón. Ahora entiendo que no puedes quererme. Porque esto no es el amor. No se huye de la persona a la que amas. Y tampoco juegas con sus sentimientos. Lo que hay entre nosotros es una estupidez. Jan. Puedes estar tranquila. Creo que tú nunca me quisiste. Jan.